Khamni khorang bai nogo lamsokjagwi phaio ter. Biswakarma mwtaini tongthokmungo chwngsaridi goina ganthini chithimung bai. Nok nogo luajimung chengjak phaiwi tongo Biswakarma mwtai. Auli gwnangwi terni tongthokmungni boyar sipsajak tei bwkhao wajagwi tongo sajokmungni kokthai. O tongthokmungno teibo chwngsarina bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha kha sotonjaknai offer. Tongo rangchakni goina ganthini mujuri-o 30% off. Bebak paimungo tongnai sokat. Ruphaini goina ganthi-o tongnai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal kanmanwi painani sep. O joto offer kisa jorani bagwino tongnai, 10th September ni simi 17th September jora. Haikhe o Biswakarma mwtaio goina ganthini chwngsamung bai gwdaldi, logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom halokni puitu, Ma Kunjasri. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। Chwngsasa pohor bai kupulung wngthwng lama. Khamni khorang bai pungthwng rwchapmung. Ama Osa mwtaini tongthokmungo tongthoklaithwng joto borok. Mwtaini jorao tubudi kwtal chithima. O Osani jorao Ma Kunjasri Jewellery norokni bagwi tubui phaikha kahamkuk joto offer. Rangchakni goina ganthini mujuri-o tongo 30% off. Joto manwi paimungo tongnai sokat. Ruphaini kanmanwini mujuri-o mannai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwi swlaiwi kwtal kanmanwi painani kaham sep. Muitu narwkdi o offer tongnai kisa jorani bagwino, 20 September ni simi 27 September jora. O Osa mwtaio salbrumno goina ganthi bai chwngsathwng, logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom halokni puitu. Tabukno phaidi Champaknagar Ma Kunjasri Jewellery phalnogo. Ma Kunjasri Jewellers, Champaknagar. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Diwali tei Dhanteras ni ani hamjakma tei kha kaham yapharo. O chwngsasa naithothok salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers norokni bagwi tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norokni rangchak kwchamno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakbo norok painani sep manai. O offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off, tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarna Kamal Jewellers, kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya kho, teibo kothoma kaham tong kho norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Kisna Diamond 25,000 ni manwi pai khe scooty tei car manani sepbo tongnai. Joto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kuplung wngwi tongthung. O chwngsasa salno twi Swarna Kamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai. Chwngsacha chatini pohor bai ter mwchangjak. Chasamungni koktwma tubui phai tongo Dhanteras. O jora kahamo rangchak tei ruphaini chwngsamung wngthwng hamarini suar. Haini bagwi Ma Kunjusri Jewellery tubui phaikha alaida Dhanteras offer. Tongo rangchakni goina ganthini mojurio 30% khaiklaimung. Bebak paimungo rwjaknai sokat. Ruphaini goina ganthini mojurio 100% khaiklaimung. Tei tongo kwcham goina ganthi swlaiwi kwtal goina ganthi painani kaham sep. Dhanteras wngkha kwtalno chengmung, nukhung hamarino kobokmung. Haini bagwi o kaham tero goina ganthini chwngsamungno pinwi rwdi nukhungni borok tei ganani khachuksani thani. Offer tongnai 11th October ni simi 19 October jora. Goina ganthini borom, halokni puitu, Ma Kunjusri Jewellery. Thai, Champaknagar Hati, Poschim Tripura. Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no khobwi bini nokni joto bororokni manjakmungo bini nokni o samwtai khibijakha Dosmi Ghat o. A jorao manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Hwjak koktwmani bisingtwi Sipahijola Police, NCB, STF tei BSF ni thansa tei jurumung bai Aralia Gram Panchayat amchaio TR03E0798 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini cough syrup. Patimungo khoroksa borokno phano romwi manmani koktwma kwrwi. Haino hai vehicle checking khlai tongmani jorao TR07A3429 marini khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha kainwi plastic drum bisingo 35 kg 100 gram city kwran. Patimungo kwrwngjak khoroksa malkhungni driver no arrest khlaikha Jatrapur thanani police. Bijoya Dosmi ni salo siri sitini raidano rwgwi Dosmi mwtai barokjakha. Ama Osa mwtaino yachakmani yagulo sindur thwngmungbo thwnglaikha nukhungni hamjwksong. Srangsal horo Bishalgarh amchaini Dalbidal phalnogo raid khlai manjakha Dalbidal brand ni phatar hani chuwak. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Sangrong salo Gandhi Ghat o Mahatma Gandhi ni achaimani salno rwgwi borom yapharkha Montri Santanu Chakma. A salo bini logio tongkha BJP bodolni tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no khobwi bini nokni joto bororokni manjakmungo bini nokni o samwtai khibijakha Dosmi Ghat o. A jorao manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. সমস্ত মাকে, অর্থাৎ দেবী প্রতিমাকে আমরা ভাসান Bisik brumni hai kheno taklai bisio bo thwi thangjak Makhonlal Sahani nogo kaijakha Osa mwtai. Osa mwtaino khibinani thangwi Dasami Ghat o thangwi sogwikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano khobwi bini nokni joto bororok. Tamoni hinkhe thwi thangjak Makhonlal Sahani bwsla wngkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni bagwino sangrong sal Bijoya Dasami ni salo Dasami Ghat o thangwi Osa mwtai khibikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulono taklai bisini Osa mwtaini rwgwi dalbidal koklam sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আমরা সবাই সারা বছর অপেক্ষা করে থাকি দিনটির জন্য, যে আজকে 5-6 দিন ধরে মা এখানে আছেন এবং কী কারণে এসছে সবাই জানে, যে অশুভ শক্তিকে বিনাশ করার জন্য, যে শুভ শক্তির যে প্রকাশ, তার জন্য মা এসছেন। তো পৃথিবীতে এসছেন এবং পৃথিবীতে শ্বশুরবাড়ির থেকে, কৈলাস থেকে এসছেন। তো এই শুভ শক্তির যে প্রকাশ করে শুভ শক্তিকে এখানে শক্তিশালী করার পর ন্যাচারালি উনি ওনার শ্বশুরবাড়িতে আবার যাবেন। তো শ্বশুরবাড়ি শিব ঠাকুরের এখানে যাচ্ছেন। একদিকে যেমন যে বিজয়ের যে উৎসব, যেটাকে আজকে বিজয়া দশমী আমরা বলি, এই উৎসবে তো আমরা সবাই খুশি, সমস্ত ত্রিপুরাবাসী থেকে শুরু করে সারা ভারতবাসী খুশি আছে। তো একদিকে খুশি, আবার আরেকদিকে নিয়ে আনন্দ। তো আবার সামনের বছর আবার আসবেন। এই এক বছরে যে শুভ শক্তিকে উনি প্রতিষ্ঠিত করে গেছেন, সেটার থেকে ভাইব্রেশন নিয়ে আমরা আগামী দিন সবাই যেন সুখ শান্তিতে আমরা থাকতে পারি। আমি মার কাছে প্রার্থনা করব, উনি আসেন সবসময় এই কারণে, সবাইকে আশীর্বাদ করার জন্য, সুখ শান্তি যেন থাকে, সবার সমৃদ্ধি যেন হয়। তো আমি সেটাই মার কাছে আজকে এই শুভ বিজয়া উপলক্ষে সবার কাছে আমি মার কাছে সেটাই প্রার্থনা করবো, যেন বিশেষ করে ত্রিপুরাতে সবাই যেন ভালো থাকে, সুখ স্বাচ্ছন্দ্যে থাকে এবং একজন আরেকজনের হাত ধরে যেন আমরা চলতে পারি, সেটাই আমি ভগবানের কাছে, মার কাছে প্রার্থনা করব। এবং আসছে বছর আবার হবে। এবং এখানে যে আজকে আমরা দেখলাম যে বিসর্জনের যে কার্যক্রম এখানে রেখেছেন, আমাদের মাননীয় মেয়র সাহেব এখানে আছেন। তো মেয়র সাহেবের এবং ওনার টিমের তত্ত্বাবধানে এখানে গত কয়েক বছর ধরে আপনারা দেখছেন যেভাবে বিসর্জন নিয়ে একটা সবসময় একটা কপালে চিন্তার ভাবনা ছিল, সেখান থেকে কিন্তু আমরা মুক্ত পেয়েছি এবং সুন্দরভাবে বিসর্জন হচ্ছে। মাকে প্রকৃত অর্থে যেভাবে বিসর্জন দেওয়ার দরকার, সেইভাবে কিন্তু এখানে ব্যবস্থাপনা হচ্ছে। সেই উপলক্ষে আমি মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনকে আমি ধন্যবাদ দেবো এবং মেয়র সাহেবকে আমি ধন্যবাদ দেবো। A salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwibo manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar Rakosong. Aboni yagulono tei kubun thaini Osa mwtaibo a salo Dasami Ghat o khibijakha. বাসভবনের 108তম যে দুর্গোৎসব, তার মাতৃ প্রতিমা বিরাজমান করা হলো আমাদের এই দশমী ঘাটে। আমরা আবারও Rajakhor Agulini simi Pranami Kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi Sipahijola Police, NCB, STF tei BSF ni thansa twi dulmung bai Aralia Gram Panchayat amchaio TR03E0798 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini cough syrup. Patimungo khoroksa borokno phano romwi manmani koktwma kwrwi. Haste hapang hasteno phekmani yakni kakrwnani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharwi tongo. Phiyaba aboni mungsa pherlaimung nukjakliya. Hasteni kisa swk lukurok kisa swrangni bagwi abo hai phekmani baniya khlai tongo. Abo bai hasteni sikla siklirokni thinang mwnak phaising thangwi tongmani nukjago. Huijak koktwmani bisingtwi Sipahijola Police, NCV, STF tei BSF ni thansa twijlmung bai Aralia Gram Panchayat amchaio TR03E0798 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini cough syrup. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Asolo STF SP Kolor Roy, Additional SP Shobik Deb, Sonamura Sub District Police Officer Shashi Mohan Debbarma tei Sonamura thanani OC Tapos Das ni manjakmungo khlaijakha o obhijan. आप लोग भी थोड़ा हेल्प कर दीजिए ना। भाग जाए तो भाग जाए, हम लोग। आप नहीं छोड़ी पूरे आपके साथ। आपको तो उसके हम लोग ये दिखा रहे हैं, बारिश हो गया ना, तो ज़्यादा Patimungno twi hasteni lukurokni bisingo nukjakha uanamung. Tamoni hinkhe abo haikhe sabrumno phekmungni manwi khwnwi manjagwi tongmanino nugwi hasteni lukurokni bisingo nukjakha dalbidal swngmung. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai vehicle checking khlai tongmani jorao TR07A3429 marini khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha kainwi plastic drum bisingo 35 kg 100 gram sidi kwran. Patimungo kwrwngjak khoroksa malkhungni driver no arrest khlaikha Jatrapur thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroksa malkhungni driver ni mungwi NDPS Act ni khlaijak FIR. Paithago asalo naitugwi manmani sidi kwran no seize khlaiwi thanao tubui phaikha police. Koktwmani bisingtwi Jatrapur thanani OC Sriti Kanto Bordon sawi khna rwkha asalo Jatrapur thanani Sub Inspector Omor Kishore Debbarma no khobwi tei kubun police bahini ni chubachu bai asalo phekmungni manwi khwnwi naitugmungo ongkhorwi kaham manmani mankha hwnwi. Thagonong salo vehicle checking khlaimani jorao TR07A3429 marini khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha kainwi plastic drum bisingo 35 kg 100 gram sidi kwran. Patimungo kwrwngjak khoroksa malkhungni driver no arrest khlaikha Jatrapur thanani police. সন্ধ্যা রাত্র অনুমান 7টার দিকে আমাদের PS officer SI Tapan দেবনাথ এবং এসআই অমর কিশোর দেববর্মা, তারা যখন কাঠালিয়া উত্তর মহেশপুর অঞ্চলে যখন ভেহিকেল চেকিং করছিল, তখন একটা অটো গাড়ি, যেটার নাম্বার TR07A3429, এই গাড়িটা সিগন্যাল দিলে গাড়িটা সিগন্যাল না মাইন্না একটু সামনে যখন যাইতেছিল, তখন আমাদের অফিসার যখন চেজ করছে গাড়িটাকে, গাড়িটা একটু সামনে গিয়ে এটা রেখে ড্রাইভার গাড়ি থেকে পালিয়ে যায়। তখন গাড়িটাকে যখন আমরা চেক করলো, সার্চ করলো, তখন গাড়ি থেকে আমরা প্রায় দুইটা প্লাস্টিক ড্রামের মধ্যে টোটাল 35 কেজি 100 গ্রাম গাঞ্জা আমরা এটা থেকে রিকভারি করছি এবং এগুলো সিজ করছি এবং গাড়ির ড্রাইভার বা মালিকের বিরুদ্ধে আমরা এই যাত্রাপুর থানায় একটা এনডিপিএস মামলা আছে। এর নাম কি স্যার, গাড়ি ড্রাইভার? নামটা এখনো এস্টাবলিশড হয়নি। আপনারা কি টহলদারিতে আছেন পুলিশ? বললাম তো, এখানে এসআই তপন দেবনাথ আর এসআই অমর কিশোর দেববর্মা তারা চেকিং করছে। Aboni yagulo asalo manjakmani sidi kwran no seize khlaiwi thanao tubujakha. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Jatrapur thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Bijoya Doshmi ni salo siri sitini raidano rwgwi Doshmi mwtai barokjakha. Ama Osa mwtaino yachakmani yagulo sindur thwngmungbo thwnglaikha nukhungni hamjwk song. Sri sitini simino Bijoya Doshmi ni salo phungni simino Durga bario mwtai barokjago. Abo hai kheno asalo nukhungni hamjwk song Ama Osa mwtaino paithak nairogwi hor laio. Phainai bisio teisa kiphilwi phainani bagwi tei nukhungni hamkraini bagwi kaham khulumwi mwtai rwlaio. Abo hai kheno sangrong salo Rajakhor Aokalini Durga bario bo abo hai mangphlino nukjakha. Borokni joto samung humungno twiwi kok sakha Durga barini pujari. আজকে মার বিজয়া দশমী কৃত্য সম্পন্ন হলো। দর্পণ বিসর্জন হয়ে গেছে, ঘট চলে গেছে রাজবাড়িতে, নারায়ণ চলে গেছেন লক্ষ্মীনারায়ণ বাড়িতে। আমরা সন্ধ্যেবেলা মাকে বরণ করব। বরণের পর মাকে নিয়ে বেরোনোর পরে এখানে রাষ্ট্রীয় সালামি হবে। তারপর মাকে নিয়ে বেরিয়ে আমরা রাজবাড়িতে যাব। রাজবাড়িতে ওখানে রাজ পরিবারের ওরা বরণ করবে মাকে। তারপর রাজবাড়ি থেকে দশমী ঘাটের উদ্দেশ্যে গিয়ে, দশমী ঘাট গিয়ে আর গঙ্গা পূজা হবে, গঙ্গা পূজার পর মাকে দড়ি কেটে বিসর্জন হবে। 6টায় আমরা বেরোনোর ইচ্ছে আছে, মা যা করে। Abo hai kheno sindur khela thungnani phainai nukhungni hamjwk song salaikha. Nokni hamkraini logi logi joto tong kosong kwchang tei tongnani phainai bisio ama osa mwtaino teisa khatung tongthokni bisingtwi nasing tongnani bagwi mwtai khulumlaio hwnwi. আজকে আমাদের হিন্দুদের বিশেষ পূজা, দুর্গা পূজা। সেটার জন্য আমাদের, মানে, মার কাছে সবার মঙ্গল কামনার জন্য, আমাদের যাতে শুভ রাখে, ভালো রাখে, তার জন্যই আসা। মাকে বিদায় দিয়েছি, এই সবার মঙ্গল কামনায়। এই তো সবার মঙ্গল কামনা, সবাই যাতে ভালো থাকে, সুস্থ থাকে। আজকে তো দশমীতে মায়ের যাত্রা করানো, মাকে আগামী বছরের জন্য যাতে আবার মা তাড়াতাড়ি আসুক, সবাইকে ভালো রাখুক এক বছর, মার আসা অবধি যাতে সবাই মঙ্গলভাবে থাকতে পারে, ওই কামনা করেই আজকে আমরা এই মায়ের কাছে, মার চরণে একটা ফুল, বেলপাতা, সিঁদুর নিয়ে আসা, আর এই হাসি মুখে সবাইকে সিঁদুর পরানো, সিঁদুর খেলা, এটাও একটা আবেগের ব্যাপার। তো ওই সব কিছু মিলিয়ে যাতে সব একটা বছর মার মঙ্গল কামনায় কাটাই, ওটাই আশা করি। আচ্ছা, মার কাছে কি প্রার্থনা রাখবে? মার কাছে প্রার্থনা করবো সবাই যাতে ভালো থাকে, সুস্থ থাকে, সবাই যাতে মন ভালো থাকে। কি পূজা কিভাবে কাটাবে? পূজা, অ্যাকচুয়ালি আমি এখানে ছিলাম না, আমি কলকাতায় ছিলাম, আমি আজ আসলাম। আচ্ছা, আজকে আসলেন? হ্যাঁ, কাল রাতে এসেছি, আজকে এসেছি। তো আজকে কিভাবে পূজা দেখবেন? পূজা তো এসে গেল, আজকে ভাবছি সিটি সেন্টারের সামনে গিয়ে দেখবো, এখানে তো যায় সব মূর্তি বিসর্জন হয়। Aswk bisi boromni hai kheno khatung tongthokni bisingtwi bwrwirokno sindur khela thwngmani nukjakha Rajakhor Agulini Durga Bario. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Srang sal horo Bishalgarh amchaini Dalbidal Phalnogo raid khlai manjakha Dalbidal brand ni phatar hani chuwak. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Osa mwtaini jorao mungsa deramung wngyani bagwi abo hai samung bwtang yago naharjagwi tongo. A jorao Sipahijolani DM Doctor Siddharth Shivji Suwal dry announcement khlaijakmani. A tang bwtangni bisingtwino Osa mwtaini nobomini horo Bishalgarhni SDPO Bikash Scindiano khobwi tei kubun police bahinirok Dalbidal amchaio thangwi raid khlai manjakha Dalbidal brand ni phatar hani chuwak. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. तो दुर्गा पूजा की वजह से विशालगढ़ PS में continuously पिछले 4-5 दिनों से anti liquor red चलाई जा रही है। तो उसी की वजह से आज हमें इन्फॉर्मेशन मिली थी और हमारे स्टाफ में इस ऑपरेशन को प्रसेनजीत जी लीड कर रहे थे। तो इनकी सोर्स की इनपुट पे एक मैदादेखी जगह से एक दुकान से ये अपनी शराब मिली है, जो अवैध तरीके से बेची जा रही थी, ड्राई होने के बावजूद भी, विदाउट परमिशन के। तो उसी वहाँ पर जाकर के हमारे स्टाफ ने वहाँ पर रेड किया है, जहाँ से ये इतनी, आप देख सकते हैं यहाँ पर फोटो में, इतनी शराब बरामद हुई है। और आगे भी जो भी विशालगढ़ में रहने वाले लोग हैं, उनसे अपील है कि इस तरह की गतिविधियों में संलिप्त ना हो, अदरवाइज उससे law and order की इश्यूज आते हैं। साथ में जो आपका दुर्गा पूजा चल रहा है, कुछ ऐसे मिसक्रिएंट्स होते हैं जो शराब या किसी अन्य चीज़ों में law and order की सिचुएशन क्रिएट कर देते हैं और सभी लोग जो नॉर्मली दुर्गा पूजा करना चाहते हैं, कहीं ना कहीं उनकी लाइफ अफेक्ट होती है। तो उसी वजह से हम लोग कंटिन्यूसली रेड कर रहे हैं। आप लोग भी इसी में सपोर्ट कीजिए। अगर आप लोगों को ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन मिलता है, आप मुझे, हमारे स्टाफ को कभी भी बताइए। और बाकी ये जो पुलिस का अभियान है, सबको सीज करने के लिए anti liquor red को, ये कंटिन्यू रहेगा और ट्राई कर रहे हैं कि इस तरह की गतिविधियों को रोका जाए। Phalnokni nokphangrokni mungwi police tabuk tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Patimungno twi chaitugwi naitukmung ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo Gandhi Ghat o Mahatma Gandhini achaimani salno rwgwi borom yapharkha Montri Santana Chakma. A salo bini logio tongkha BJP bodolni tei kubun adongrok. অন্যান্য আধিকারিকরা। এখন পরিবেশিত হবে সঙ্গে সঙ্গে জাতীয় সঙ্গীত। আপনাদের সকলকে অনুরোধ করব দাঁড়িয়ে জাতীয় সঙ্গীতের প্রতি। Asolo Mahatma Gandhini achaimani salno rwgwi Bharat hakotorni lukurokno kha kaham yapharkha. Aboni yagulo kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi Montri Santana Chakma Mahatma Gandhini samung humungno twi koklam sakha. Abo haikheno Bharat hakotorni Montri bokhorok Narendra Modi Gandhijini phunugwi kwlangmani lamano twiwino samung khlai tongo hwnwi bo sakha. নমস্কার জ্ঞাপন করছি। জাতির জনক মহাত্মা গান্ধীর জন্ম জয়ন্তী উপলক্ষে আমি সমগ্র রাজ্যবাসীর পাশাপাশি পুরো ভারতবর্ষের প্রত্যেকটা নাগরিককে অনেক অনেক শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন জ্ঞাপন করছি। আজকের দিনে আমি এটাই বলবো, যেহেতু আমাদের জাতির জনক মহাত্মা গান্ধীজি স্বদেশীর উপরে গুরুত্ব দিয়েছেন, তো ঠিক সেভাবে আমাদের মোদিজিও সেই আদর্শকে মান্যতা দিয়ে আজকে সমগ্র ভারতবর্ষে স্বদেশীর উপরে গুরুত্ব দেওয়া হয়েছে, বিশেষ করে vocal for local. তো তার জন্য আমি বলবো, আজকের আমাদের জাতির জনক মহাত্মা গান্ধীর জন্মদিন উপলক্ষে প্রত্যেকেই যাতে স্বদেশি পণ্য, খাদি বস্ত্র হোক, যাই তৈরি হোক আমাদের স্বদেশি, সেগুলো যাতে ক্রয় করে, সেই অনুরোধটুকু রাখছি সমগ্র ত্রিপুরাবাসীর কাছে। নমস্কার। Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukuroknono ani khulumma yapharo. Raja bo kaio, osani mwtai kangal mami tario. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O osa mwtaini salo rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw o tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw o tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw o tongnai diamond ni ring, paibrumno sokat rijaknai. Tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno slai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O chwngsacha mwtaini salo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma, kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai. Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchak bo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hari Ganga Bosa Road, Agartala. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha, tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram o making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off, tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off, tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega lucky draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike, tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchago. Tei manwi paibrumno sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Boro Central Mall Agartala. Jotono khulumkha, hambai. Leklamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no khobwi bini nokni joto bororokni manjakmungo bini nokni osa mwtai khibijakha Dashami Ghat o. A jorao manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Huijak koktwmani bisingtwi Sipahijola Police, NCB, STF tei BSF ni thansa twi durmung bai Aralia Gram Panchayat amchaio TR03E0798 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini cough syrup. Patimungo khoroksa borokno phano romwi manmani koktwma kwrwi. Haino hai vehicle checking khlai tongmani jorao TR07A3429 marini khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha kainwi plastic drum bisingo 35 kg 100 gram sidi kwran. Patimungo kwrwngjak khoroksa malkhungni driver no arrest khlaikha Jatrapur thanani police. Bijoya Dashami ni salo siri sitini raidano rwgwi Dashami mwtai barokjakha. Ama Osa mwtaino yachakmani yagulo sindur thwngmungbo thwnglaikha nukhungni hamjwksong. Rangsal horo Bishalgarh amchaini Dalbidal phalnogo raid khlai manjakha Dalbidal brand ni phatar hani chuwak. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Sangrong salo Gandhi Ghat o Mahatma Gandhi ni achaimani salno rwgwi borom yapharkha Montri Santana Chakma. A salo bini logio tongkha BJP bodolni tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Sangrong salo Koilanpur hatio Bijoya Dashami no rwgwi baniya khlainairokni simi chengwi jotono chamung kwtwi bakha MLA Pinaki Das Chaudhary, manjakha Mondol President Nitai Bol, Vice President Purnendu Bhattacharya kosong. A salo kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi MLA Pinaki Das Chaudhary puilano Bijoya Dashami no rwgwi hasteni lukurokno kha kaham yapharkha. A salo Koilanpur hatio Bijoya Dashami no rwgwi baniya khlainairokni simi chengwi jotono chamung kwtwi bakha MLA Pinaki Das Chaudhary. A salo bini logio tongkha Mondol President Nitai Bol, Vice President Purnendu Bhattacharjee, Mondol Committee General Secretary Osim Debroy no khobwi tei kubun amchaini lukurok. সবাই জানি শুভ বিজয়া দশমী। আপনাদের মাধ্যমে আমি এলাকার সকল স্তরের জনগণকে বিজয়ার শুভেচ্ছা, প্রণাম, অভিনন্দন। আমরা প্রত্যেক বছরের ন্যায় এবারও কল্যাণপুর বাজারে ব্যবসায়িক, পথ চলতি জনগণ, ক্রেতা, বিক্রেতা সকলের মাধ্যমে, যেহেতু আমাদের শ্রেষ্ঠ উৎসব দুর্গা উৎসব, এই দুর্গা উৎসবের আজকে বিজয়া দশমী, এই দশমী উপলক্ষে সকলের মধ্যে মিষ্টি বিতরণ করা এবং মায়ের কাছে প্রার্থনা করা, আগামী দিনগুলি যাতে আমাদের সুন্দরভাবে কাটুক এবং আগামী দিনের অপেক্ষায়, আগামী বছর মায়ের অপেক্ষায় আমরা সবাই মেতে উঠেছি এবং আজকে দেখতেই পাচ্ছেন অতি আনন্দের সহিত প্রত্যেক অনেক এলাকাবাসী আমাদের সঙ্গে বেরিয়েছে, বাজার কমিটি রয়েছে, এলাকার বিশিষ্ট ব্যক্তিরা রয়েছে, সবাই মিলে আমরা এই বিজয়া দশমীর আনন্দ উপভোগ করছি। সবাইকে নমস্কার, ধন্যবাদ। Khwaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo Ramdoyal Bari Village Committee ni hall nogo kaisa Gram Sabha khlaijakha, manjakha Khowai District Magistrate Rajat Pant, Poddobil BAC Chairman Surojit Debbarma kosong. Bijoy Dosmi tei Gandhi Jayanti no rwgwi bisi brumno Gram Sabha khlaijago, taklai bisio bo Adi Kormo Yogi Abhijan ni bisingtwi bahai khe develop khlaijaknai aborokno twi sajakha koklam. Asalni pandao manjakha Khowai District Magistrate Rajat Pant, Poddobil BAC Chairman Surjit Debbarma, Poddobil Block Department Officer Amrit Jamatia akosong. आज 2 अक्टूबर को दशमी भी है और गांधी जयंती भी है, तो इसके उपलक्ष्य में हर वर्ष हमारा ग्राम सभा करी जाती है 2 अक्टूबर को। बट इस बार एक स्पेशल ग्राम सभा आदि कर्मयोगी अभियान के अंतर्गत करी गई है, जिसमें रामदयाल बाड़ी खोवाई जिले का एक पायलट विलेज के रूप में हमने लिया है, जहाँ का हमने annual action plan बनाया है और अगले 5 साल में आदि कर्मयोगी अभियान के अंतर्गत किस तरीके से हम डेवलपमेंट करेंगे और गांव में सारी सुविधाएं जैसे road, anganwadi, school, mobile connection के लिए टावर और जल की सुविधा, इलेक्ट्रिसिटी की सुविधा किस तरीके से गांव के कोने कोने तक पहुंचाया जाएगा, इसका पूरे विलेज के सभी मेंबर्स, एल्डर्स ने मिलकर ग्राम सभा में प्लान बनाया और उसको, एक्शन प्लान को अप्रूव करा गया है, जिसमें सारे हमारे जो ब्लॉक से भी लोग आए हैं, ब्लॉक के वाइस चेयरपर्सन साहब आए हैं, बीडीओ साहब आए हैं और विभिन्न लाइन डिपार्टमेंट के लोग जो अपना अपना कार्य से सारी सुविधाएं पहुंचाएंगे, जैसे TSECL, PWD, DWS, DWS। In fact police भी यहाँ पे आई है लोगों को कॉन्फिडेंस दिलाने के लिए कि अगर law and order बना रहेगा तभी सारा डेवलपमेंट हो सकता है। Khowai ni simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo Tripura Pradesh Congress ni bwkhaktwi Mahatma Gandhi ni achaimani sal palaijakha. Manjakha Tripura Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha no khobwi tei kumun adongrok. Pandani puila o no Pradesh Congress ni bana tisamani bisingtwi Jatir Jonok Mahatma Gandhi ni mangpili o khum bogwi bono borom yapharmani bisingtwi 165 achaimani sal palaijakha. Asolo manjakha Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha, Vice President Shanti Ranjan Debnath, Mohila Congress achukphang Sorbani Ghosh Chakraborty akosong. জাতির জনক মহাত্মা গান্ধী, মোহনদাস করমচাঁদ গান্ধী আজকে 156তম জন্ম জয়ন্তী। এই জন্ম জয়ন্তীতে প্রদেশ কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আমরা শতকোটি প্রণাম জানাই, শ্রদ্ধা নিবেদন করি। এই দিনটিতে রাজ্যবাসীর প্রতি দলের পক্ষ থেকে আমি অভিনন্দন জানাই। জাতির জনক মহাত্মা গান্ধীর জন্মতিথি সারা বিশ্বে international non violence day রূপে উদযাপিত হচ্ছে। অহিংসার মূর্ত প্রতীক, দেশের স্বাধীনতা আন্দোলনের যিনি ছিলেন কাণ্ডারি, আজকে ওনার অনুপ্রেরণায় সত্য, শান্তি এবং অহিংসা এই পথকে অবলম্বন করে সমগ্র দেশের মানুষ যেমন স্বাধীনতার সময় ব্রিটিশের পরাধীনতা মুক্ত হওয়ার যে শপথ নিয়েছিল, যে গণ আন্দোলনে যেমন সামিল হয়েছিল, স্বাধীনোত্তর ভারতবর্ষেও অহিংসা এবং সত্যকে আঁকড়ে সমগ্র দেশবাসী দেশের ঐক্য সংহতি পথে পরিচালিত হয়ে আসছিল। বর্তমান ভারতবর্ষের যে অস্থিরতা, সাম্প্রদায়িক এবং বিভেদকামী শক্তি যেভাবে আজকে মাথাচাড়া দিয়েছে, দেশের অখণ্ডতা এবং সামগ্রিক উন্নয়নে একপেশে ফ্যাসিবাদী নীতি নিয়ে যারা দেশ পরিচালনা করছেন, এই সময়ে গান্ধীজির যে মত, এটাকে অনুসরণ করে দেশে স্থিতিশীলতা ফিরিয়ে আনতে এবং সমগ্র দেশের মানুষের মধ্যে জাতিগত, ধর্মীয়, বর্ণের এবং সম্প্রদায়ের ঐক্য প্রতিষ্ঠায় আমরা গান্ধীজিকে অনুকরণ করতে হবে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum Chini Khorang. Sangrong salo Tulsibati school ganao Mayer Gomonni paithak samung bwtang berainani thangkha AMC ni mayor MLA Deepak Majumdar. Asolo bini logio tongkha CM ni secretary PK Chakraborty, Salthang Hangkolni DM Doctor Bishal Kumar, Information and Culture Department ni director Bimbisar Bhattacharya kosong. Asolo Tulsibati school ganao Mayer Gomonni paithak samung bwtang bwswk jora twi swkangkha aborokno berainani thangkha AMC ni mayor MLA Deepak Majumdar. আমাদের মায়ের গমন অনুষ্ঠান আগামী 3রা অক্টোবর হবে। তার প্রস্তুতি দেখার জন্য কতটা কাজ হয়েছে, সেটা দেখার জন্য আজকে আমরা এসেছি। মূলত কাজ যে গতি চলছে, সন্তোষজনক অবস্থায়। যদি প্রাকৃতিক দুর্যোগ বেশি না হয়, সময় মতোই সবটা কাজ শেষ হবে, আমার বিশ্বাস। আজকে আমাদের সঙ্গে আমাদের এক্সিকিউটিভ সাহেব আছেন, ডেপুটি কমিশনার আছেন, আমাদের এসডিও সেক্রেটারি আছেন, কালচারাল কমিটির যিনি ভাইস চেয়ারম্যান এবং অন্যান্য আধিকারিক আছেন, কর্তৃপক্ষ বা অন্যান্য আর্টিস্ট আছেন, তারা আছেন, যারা এই কাজগুলি করবেন বা দেখাশোনা করেন। প্রত্যেকে এসেছেন। আমার বিশ্বাস থাকবে যে মায়ের গমন অনুষ্ঠান বিগত 2-3 বছর করেছেন, 4 বছর বলেছেন, এটা আরও বেশি ভালো হবে, সেভাবেই আমাদের কল্প সংসদ দপ্তরের থেকে উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে। আমাদের মুখ্যমন্ত্রী খুব আগ্রহ প্রকাশ করেছেন, তারা যাতে বা সুন্দর ভালো হয়, সেভাবেই লক্ষ্য রেখে আমাদের সরকারের সমস্ত দপ্তরগুলো কাজ করছে। তো গতবার যেগুলি দরকার ছিল ব্যারিকেড দেওয়ার কথা, এটা আমরা কিন্তু কাজ শুরু হয়ে গেছি এবং এটার প্রতি মানুষের একটা উৎসাহ এবং উদ্দীপনা আছে। এবং সম্প্রতি মানুষেরা আছেন, যারা ছবি দেখে এবং আলোচনা করে রানীর বাঁধ একটা বিশেষ জায়গা করে নিয়েছে মানুষের মনে। আর আমাদের যে ঐতিহ্য, এই অর্থাৎ সামনে এটা হবে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী গতবার প্রস্তাব দিয়েছিলেন, সেটা মেনে পুজো উদ্যোক্তারা রাজি হয়েছেন। আমাদের দপ্তরও আমাদের সরকারও সেভাবে এগিয়ে যাচ্ছে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum Chini Khorang. Bijoya Dashami ni salo Rajakhor Agulini dalbidal hatio aa, misti, mangso, muikhwtwng paimungo lukurokni bangmari nukjakha. Bisi borokni haikheno taklaini Bijoya Dashami ni salo bo hati ongkhorkha aa, mangso, misti, abo haikheno lukurokno mangso, aa tei misti phalnogo lukurokni bangmari bo kwbang khlai nukjakha. Phiyaba a salo ilis ani rangmarirok kisa kwbang wngkha hwnwi. Haiphano lukurok Bijoya Dashami no palainani bagwi hatio ongkhorlaikha. শুভ দশমী, শুভ বিজয়া। আজকে যে দুর্গা মার পুজো আমরা গেছে দেখেছি, খুব সুন্দর। এবার মা এসেছে, খুব সুন্দরভাবে এসেছে। সবের মঙ্গলার্থে ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ যাতে শান্তিতে থাকে, মা দুর্গা এবার খুব সুন্দরভাবে মানুষের দিক দিয়ে এবারে আছে, দিনও ভালো গেছে এবার। বিজয়া দশমীর উপলক্ষে আজকে আমরা দুর্গাপূজার দশমী, বিজয়া দশমীর উপলক্ষে আজকে আমরা ব্রয়লার তুলছি, দেশি তুলছি। ব্রয়লার হইলো, আস্তা হইলো 160 টাকা, কাটা হইলো 260 টাকা, দেশি হইলো 550 টাকা। আছে মোটামুটি বেচা কিনি ভালোই, কাস্টমার আইতাছে। সকালেও বৃষ্টি হইছে, বৃষ্টির কারণে একটু ব্যবসাটা খারাপ। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi chini khorang. আলোয় ঝলমল উৎসব, সমৃদ্ধির বার্তা নিয়ে আসছে ধনতেরাস। এই শুভক্ষণে সোনার ঝলক আর রূপোর আভা হোক আপনার ঘর ভরা সৌভাগ্যের প্রতীক। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি তাই নিয়ে এলো বিশেষ ধনতেরাস অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30%-এর আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপোর গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100% ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। ধনতেরাস মানেই নতুন সূচনা, ধন সম্পদের আহ্বান। তাই এই শুভ উৎসবে গহনার আভা ছড়িয়ে দিন পরিবার ও প্রিয়জনের মাঝে। অফার থাকছে 11ই অক্টোবর থেকে 19শে অক্টোবর পর্যন্ত। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। চম্পকনগর বাজার, পশ্চিম ত্রিপুরা। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই,